Living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, siyanamukela kuSayinqoba Bridget. Uhlala noma ubani esihlangene naye lapha ukuze sinqobe izingqinamba esibhekene nazo kuleli gciwane lesandulela ngculaza kanye nengculaza. Samukela ithimba elikhuthazayo. Ninjani? Hello. Good. Sithanda ukwamukela Dr. Madrolo. Ninjani, Dr.? Ngiyaphila, shalom njani? Cha kumnandi kuba nawe futhi. Nami ngiyajabula mama. Namuhla sikhuluma ngokuthi singanciphisa kanjani isibalo sezingane ezizalwa negciwane lesandulela ngculaza. Ake sibheke ukuthi indaba yethu elandelayo ithini. Focus. Concentration. Concentration. Oh, concentration. Namhlanje sikwalanga clinic sizova ngenkqubelo ye-PMTCT ba ihamba njani na. Makhe siyokuva. Siqale apha kwalanga ne PMTCT ngo-2002. Sinamanani nje amancinci omama abezayo. Ndiqonda apho yenziwe ukuba mhlambe omama besaqala ukuva ngale nkqubo yokukhuselo labantwana. Besiza bengezi abanye bengekakwazi ukuvuleleka ukuba bathethe ngemeko yobupositive babo ngale ntsholongwane ugawulayo. Ingaba yintoni ocinga bayenze utshintsho kule program ye-PMTCT? Siqininisile ekubeni sibafundise apha xa befikileyo saba-organizer abantu abazawuma phambi komama phaa eNasken eholweni xa besalindile phayana. Sikontinua siqhubekeka kulaa mfundiso bebeyifundile bebeyinikwe phaya kwelaa cala lokubelekisa. Ingaba oomama bayeza kakhulu kunaqala? Baye bekhula komama siyababona amanani aye ekhula 2003, 2004 and ngokujonga kwethu nalapha kwi-results zethu zabantwana esibakhathaleleyo apha xa simane sibatesta nje zazininzi amanani ayimanisi ngo-2002 aye esehla 2003 and 4 u-5 mhlawumbi bangu-1 ngenyanga opositive. Ngoku mna ndilapha kulo nyaka ndifumene wamnye qha no-vitamin A. It means ukhula nje kakuhle yeba uzosililela na baseza kakuhle omama bandile abe baninzi bayeza nabezinye indawo siyabaganga namavila kwama-Delft namavila nakoma-Khayelitsha namavila mhlawumbi nakoma-Wynberg siyabaganga apha sibancede. Inkqubo yethu yokukhathalela umama nomntana kwizinga eliphezulu ngoku. Nawukhumbula into yoba ndandikhe ndabelana nani into yoba kwalanga since sathi safika sizi-TLPs senza ii-educations phaya ebantwini abantu okokuqala beza ngobuninzi not only ukuzoconsulta oogqirha but also ukuzomamela kwimfundiso esizenzayo which is a beautiful thing and abo bayazisebenzisa izinto esibafundisa ngazo because recently okokuqala ulanga uwine ama-awards uwine ii-awards kwinantsika kwi-uptake ye-PMTCT since safika uwine award kwi-uptake kwi-adherence ye-ARVs into yayingekho leyo ngaphambili siyibonile isenzeka ndiyibonile mna isenzeka ngamehlo am ii-awards zona nazo ziyayingqina loo nto leyo into yoba umsebenzi we-community health workers uyasebenza. First of all, congratulations Busi. Uyabonakala umsebenzi owenzakala. If ever sizothola i-insert efana naleyo unesi asitshela ama-successes elokuzha ne-education, it's very encouraging to some of us. But what really worries me kakhulu doctor kinto taba ya hore hantle accessing ya ntho ya testing. Why is it that riska yetsa ibe taba ya routine offer or it becomes something mandatory to save the babies? That's the only question that batla hore tshwantse re concentrate ko yona. Routine testing tlamehile re encourage hobane jwana ka o bua how le pregnant it's not about you anymore. So if re ka naanela bana ba ileng hore re ba carryile mo mmeleng ya rona hore tlamehile re etse sure hore maphelo a bona a healthy ha kana. So ntwe bohlokwa e ba hore mo yang teng clinicing kapa sepetlele routine le tlamehile ba offer the test
ukuze sifike lapho siyikhona manje ekutheni lolu hlelo lokwelashwa olumbaqambili selutholakala sihambe indlela ende kakhulu kodwa ke kusenendlela ende okusamele ihanjwe ukuze zonke lezi zidingo nqangi zomama abazithwele zitholakale khumbula zivikele uvikele nabanye protect yourself protect others kuze kube ngaleso sikhathi bye bye bye